Noj qab nyob zoo na ib tsoom kwv tij sawv daws na. Kuv hais rau nej sawv daws cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv YouTube sawv daws paub tias uas kuv rhais chaw los nyob rau ib qhov chaw puag pem, nyob deb rau hauv Vias na, nyob dub deb hauv Vias puag pem ub pem no lawm. Ntawm no yog ib lub tsev so na, ib lub tsev uas lawv ua rau cov neeg tuaj nyob yom, xws li yog peb tuaj nyob rau hauv no na, ok. Ces uas kuv nyob yog lub qhov rooj qhib qhib no. Ces ntawm no kuj muaj Hmoob, muaj Nplog, muaj ob peb haiv neeg nyob hauv no ke na. Ces qhov ntawm no yog uas peb tuaj nyob rau, kuv los nyob rau ntawm no, kuv nyuam qhuav rhais los nyob rau no tau ib as thiv ntau no xwb. Ces kuv tsom saib ib lwm tias zoo cas no, qhov no yog txoj kev tawm os. Saib ib lwm na, tias zoo li cas na, tej zaum kuj cog tau txiv dab txiv xwm ntau tsav ntau yam tej no thiab na, yog tag nrho yom. Kuj muaj ib lub tsheb ntawm no thiab. Ntawm no kuj muaj ib co chav no thiab na. Tej no kuj yog tej txiv cov thoj, txiv no kuj txi txi thiab yom, txi txi thiab. Ces uas kuv rhais chaw los nyob rau qhov tshiab na, kuv tsis nyob qhov qub lawm, thaum ib mas kuv nyob rau yav nram Vias nram Doo Dauj rau, tab sis kuv tawm los nyob rau qhov tshiab qhov no lawm. Tej no yog lawv cog tsawb, tej kwv tij neej tsa lawv los rau tus tswv tsev no lawv cog ib co tsawb rau ntawm no. Lawv cog tsawb ntawm no ho uas muaj ntau ntau qhov no nrad, tej qhov no nrad muaj ntau lub thiab, tsis yog ib lub no xwb na, muaj ntau ntau lub tsev so. Yog tias leej twg xav tuaj nrhiav hauj lwm ua no ces tuaj rau zaj no yeej cov uas txawj xaws tshuab los rau txawj ua no xwb na, sawv daws txawj sawv daws ua tau thiab, zaj no muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam ua na. Pem no muaj hauj lwm ntau kawg pem no na, tab sis kuv ces kuv tsis txawj ua ces kuv tsis tau hauj lwm ua na kuv. Ces kuv tsom peb saib na, peb saib tias zaj no ces yog liaj li liaj xwb no, ok. Zaj no ces liaj li liaj xwb no, kuv tsom peb saib qhov no. Zaj no kuv xav tias ntu puav no kom lub caij ntuj nag no, tam sim no yog lub 3 hlis tag nrho rau hnub no, hnub no yog lub 3 hlis thib 20, thib 31 na, ces tag kis ces ntxiv lub 4 hlis lawm. Hnub no yog hnub phuv yom, hnub Wednesday ntawd na. Ces uas kuv tsom rau peb saib. Tias liaj liaj xwb no, kuv ntseeg lawm tias uas rov qab txog rau lub caij uas lawv ua liaj tej no, tej no lawv muab thaim tas os. Lwm hnub yog tias lawv thaim no kuv mam li muab tsom peb saib tias lawv thaim lawv cog nplej rau zoo nkauj npaum cas na. Ces uas tej no kuj tag nrho tej no los rau tim no puag nram peb pom no, tag nrho tej no ces liaj li liaj xwb no, ok. Liaj li liaj, liaj ntau rau puag nrad na, liaj li liaj rau tej no kho siab zim xwb na. Ces kuj yog ib qho tias kuj liaj kuj ntau kawg nkaus thiab. Zaj pem no ces yeej tsis tshua, zaj pem no ces mus zaj no rau qhov no rau nram Vias Cas ces deb os, tsis ze na. Koj yuav tsav tsheb motor xais mus li uas 30 tawm nas this tej no mas thiaj li mus txog rov qab mus txog nram Doo Dauj. Rau qhov tsheb coob, tsheb coob ces tsheb tid tid ces koj yuav tau mus lig tsawv, mus yuav mus tsis tau ntxov thiab, yeej tau mus lig tsawv yom. Ces uas kuv coj peb los saib li no na, peb los saib no kom peb paub tias zoo li cas no. Ces kuv coj peb los saib no xwb, peb mam li uas sib ntsib rau lwm video tshiab na. Tias kuv tawm los mus nyob rau qhov twg lawm na, ok. Nyob teb chaws no ces peb nyob no, teb chaws no, teb chaws Los Tsuas no ces peb tsuas nyob no, tej tsev ces zoo no na. Tej tsev zoo no, tej no tseem tsawv qeb neeg li no, qhov no kuj cog zaub tej ntawd na, sib ntsib los na. Kuv los nyob rau thaj chaw no no na, kwv tij sawv daws na. Sib ntsib dua.